Malawi Brief. President wa dziko la South Africa Ramaphosa asimikiza kuti akukambirana ndi President Arthur Peter Mutharika makamaka pa za ubale wa mayiko awiriwa. Izi zikuchitika pamenenso dziko la South Africa likuthamangisa anthu obwera kuphatikizapo a Malawi. Zambiri zili mu MBC nkhani madzulo, khalani pomwepo. Izi poyankha mafunso kwa olemba nkhani a mdzikolo pomwe amafuna kudziwa ngati atsogoleri ena a m'mayiko amuno mu Africa aonetsa chidwi chochotsa anthu awo mdzikolo. Chisomo break wafika ndi ripoti. Potsatira upando omwe nzika za mdziko la South Africa zikuchitira anthu a m'mayiko ena kuphatikizapo Malawi. Iwo anati mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndokhumudwa ndi chipongwe chomwe amalawi ena akuchitiridwa mdziko la South Africa, ndipo anati boma lake ndilozipereka kubweretsa kuno kumudzi anthu omwe akufuna kubwerera. Zanso zoti akumane ndi kukambirana za mchitidwe wa nkhanza omwe ukuchitika mdziko la South Africa. Pakadali pano dziko la Malawi kudzera ku nthambi ya boma loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dotima lati nzika za dziko lino pafupifupi 10,000 ndi zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi. Nthambi inati ntchito yobweretsa anthu kuno kumudzi ndi yofunika ndalama zambiri, ndipo linapempha anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti athandize boma ku ntchitoyi. Pakadali pano basi zomwe zanyamula anthu 645 kuchokera mdziko la South Africa zikhala zikufika kuno kumudzi nthawi iliyonse. Chisomo break, MBC Blantyre. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yati kafukufuku watsopano wa ngozi ya ndege yomwe idaphetsa wachiwiri wakale wa dziko lino ndi anthu ena 8 amafunikira kwambiri kuti dziko lino lidziwe zenizeni, kamba kuti kafukufuku wina wambuyomu analephera kuyankha mafunso ena ofunika okhudza ngoziyo. Muhango anena izi ku Lilongwe pamene amaonekera ku nyumba ya malamulo yomwe ikufufuza za ngoziyi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Tikupatsirani nkhani imeneyo pamene tikupitiriza ndi nkhani zathu. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC latsimikizira nyumba ya malamulo kuti ikupita chitsogolo ndi ntchito yowulutsa mawu potsatira njira zamakono omwe zathandiza kutumikira bwino mtundu wa Malawi. Mkulu wa bungweli Brian Banda wauza komiti ya nyumba ya malamulo ya zofalitsa nkhani kuti bungwe la MBC likuchita izi pofuna kutsatira njira zamakono zofalitsira mawu pa dziko lonse zomwenso zikuthandiza kufikira anthu ochuluka. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC Brian Banda anauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani kuti pofuna kutsatira lamulo la ufulu wakapezedwe ka mauthenga mosavuta kapena kuti access to information, bungweli lakhazikitsa kabuku kamene kakufotokoza nkhani za mmene anthu angapezere mauthenga kuchokera ku MBC, komanso kuti lili ndi tsamba lake pa makina a intaneti kumene anthu akhuzanso kupeza mauthenga osiyanasiyana. Iwo anati bungweli layikanso padera ndalama zokwana 8 miliyoni kwacha zimene likufuna kugwiritsa ntchito pa zinthu zosiyanasiyana zokhudza lamulo lopeza mauthenga access to information. Pa zimene bungweli likuchita pa nkhani yopititsa patsogolo luso la makono, mkulu wa bungwe la MPCU anati pakadali pano bungweli layambitsa ukadaulo umene anthu akhonza kuonera kanema ya MPC 1, MPC 2 komanso kumvera MPC Radio 1 ndi MPC Radio 2 kudzera palamya zawo zam'manja. Pokambapo za mapulani amene MPC ili nawo, Banda anati bungweli likufuna kukhazikitsa mastudio ya wireless apamwamba komanso likufuna kusunga zinthu zosiyanasiyana kudzera munjira zamakono za m'makompyuta zomwe adazijambula kalekale kudzera munjira zachikalekale. Iwo anati akufunanso kukhala ndi malo amene akhonza kumasunga zinthu zonse kuchitira kuti patachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi MBC ikhonza kupezabe zinthu zake zimene idasunga. Banda anaonjezera kuti bungweli lilinso ndi chikonzero chogula zipangizo zamakono zowulutsira mawu zimene zingagwirizane ndi kusintha kwa zinthu. Komabe iwo anadandaula kuti mavuto ngati azachuma, kukwera mtengo kwa zipangizo zamakono zowulutsira mawu komanso kusowa malo okwanira osungira zinthu ndi ena mwa mavuto amene MBC ikumana nawo kuti ikwaniritse zolinga zake. Pamenepa mkulu wa MPCU anapempha komitiyi kuti ithandize bungweli kuti likwaniritse zolinga zake. Izi ndi zimene Banda analankhula zokambirana zizitatha.
pa nkhani ya kuti anthu adzitha kupeza information mosavuta ku MBC. Tatsimikiziranso kuti pali zina zimene tikupanga, akondwera nafe pa nkhani ziwirizi, ndipo atitsimikizira kuti atithandiza. Zimenezi zikatheka, digitalization, modernization ya mastudio, komanso nkhani za access to information, ndiye kuti tikhala ndi mwayi ofikira anthu ambiri pamene tikulutsa mawu. Masiku ano sipakufunikanso chitokhala ndi studio ya television kapena ndi ya radio. Pali zimene tikuzitcha kuti combo broadcasting, ndiye kuti uli mstudio imodzi koma kuulutsa mawu m'mastudio onse, television, radio, komanso online. Ndi mmene zinthu zikupitira patsogolo. So atitsimikizira kuti atithandiza, ndipo ife tili ndi chikhulupiriro kunena kuti tikatero tatumikira bwino Amalawi. Cholinga chathu nkuti taphunzitsa Amalawi, tapatse mapulogalamu ophunzitsa, osangalala nawo, komanso titukule dziko la Malawi. Pothirapo ndemanga pa zokambiranazi, wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani Akingwe Oliphuka anati agwira ntchito limodzi ndi bungwe la MPC pofuna kuonetsetsa kuti lakwaniritsa zimene likufuna kuchita, kamba kakuti nyumba ya malamulo komanso wireless ya MPC zonse zikutumikira Malawi. Mmene atifotokozera zimene iwo akufuna kuchita, ifeyo ngati komiti tiyenda nawo limodzi, makamaka ku mavuto amene iwo akumana nawo, chifukwa chokhumba chathu chinali chowafunsa kuti kodi ngati Amalawi akuyembekezera zabwino kwa inu, chifukwa cholinga cha ife ngati parliament ma MP timatumikira wanthu amene anatisankha. Sono tinaona kuti iwo akhoza kuwatumikira anthu athu ajabwino kwambiri, koma pali zovuta zinaso zimene tikhoza kukonza ngati limodzi ndiwo. Choncho tikatha moteremu timakhala ndi ripoti lathu limene mapita ku nyumba ija yonse ya malamulo, komanso posachedwetsa patagwirizana kuti tipita tikaone kumene iwo amagwirira ntchito kuti kuzida zake nzotani, pali mavuto anji pamene tikhale tikumayenda nawo limodzi, koma tawatsimikizira kuti ife ngati komiti tikhala tikuyenda nawo limodzi, komanso makamaka kuonetsetsa kuti zovuta zimene wakumana nazo ife tikhale pasogolo kukumana ndi oyenererawo kuti tikawayankhulire monga ifenso tili kamwa yawo ngati komiti yowayankhulira pa zimene watha kukamba. Tawalimbikitsanso kuti magawo ena amene timaona kuti samachita bwino ayina kukonza mbali imeneyo kuti chinthu ichi chikhale chokondedwa kwa anthu onse ndithu monga Malawi. Wireless ya MPC adayikhazikitsa mchaka cha 1964 ndipo zina mwa zolinga zake ndiye kuulutsa mawu kupyolera m'mapulogalamu komanso nkhani zomwe zingathe kuphunzitsa komanso kudziwitsa anthu. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Wapa mpando wa akuluakulu oyendetsa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBUS William Pinganjira wapempha ophunzira amene amaliza maphunziro awo pa sukuluyi kuti athandize boma kulimbana ndi mavuto ena omwe dziko lino lokumana nawo kuti dziko lino litukuke. Charles Chindongo wadza ndi zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Romeo Omani. Poyankhula kumwamba opereka masatifiketi ku MUBUS mu mzinda wa Blantyre, Pinganjira anati dziko la Malawi likufunikira anthu amene amaliza maphunziro awo amene akonzeka kukathandiza boma kuthana ndi mavuto osiyanasiyana amene dziko lino likukumana nawo. Apa Pinganjira amenenso ni mkulu wa banki ya FDH mdziko muno anati sukuluyi tsopano ili ndi kampani ya zamigodi imene ithandize kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya MUBUS ndi Anansi Chitera ndipo akutsimikiza izi. Mwachitsanzo tili ndi department ya research and innovation. Ku department imeneyi kuli Uniboard komanso kuli industrial park komanso kupatula pa zimene zizi tili ndi agricultural mechanization unit kumene tikupanga ma tractors athu. Mlembi munduna wa zamaphunziro Ken Ndala wapempha gulu la ophunzira amene amaliza maphunziro awo kuti akagwiritse ntchito zimene aphunzira mkalasi potukula dziko la Malawi m'magawo onse achitukuko. Lero ndi kuti dziko la Malawi lalandira ma graduates okwana about 1000 amene akuchokera pa university inoyo. Amene wao ni graduates amene mapanga ena za engineering, ena mapanga za accountancy. Zomwe tikuona kuti ndi ma program amene alifunikira kwambiri kuti athe kuthandiza dziko linolo. Chimene tingathe kunena kwa iwo amene amaliza lero ndiona kuti ali ndi udindo sopano kuti agwirisire ntchito zimene aphunzira kuti akathe kuthana ndi mavuto amene timakumana nawo. Kunjaku kuli mavuto ambiri. Cholinga cha sukulu nchona kuti osakhala ngokhala ndi pepa layi koma kuti pepa lalo lithe kutambasulidwa ndi kuthana ndi mavuto amene dziko likumana nawo.
pothirirapo ndemanga Mike Mapanga yemwe wamaliza maphunziro ake potenga digiri ya luso la makono pa sukuluyi wati wakonzeka kukasintha ulimi ndi njira za makono. Kudzera m'maphunziro amene ifeyo taphunzitsidwa chachikulu chokasintha kumbali ya ulimi kumene kumafunika tekinoloji yambiri. Ophunzira oposa 1000 alandira masatifiketi, diploma komanso digiri kuchokera ku sukuluyi lachitatu. Pakadali pano banki ya FDH yapereka 13 miliyoni kwacha kwa ophunzira 13 amene achita bwino kuposa anzawo. Chiwerengero cha abambo omwe akugwiritsa ntchito mankhwala onjezera mphamvu m'thupi chikuchuluka. Izi zikutsatira pomwe pali malipoti oti abambo ena akufa kamba kazotsatira za mankhwalawa. Madotolo azachipatala ati mchitidwewu ukuchulukirachulukirabe kamba kakukakamizika ndi achikondi awo komanso anthu ena ocheza nawo. Victoria Solijala walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Elin Chimoyo. Pilitsi lonjezera mphamvu kuchipinda. Mapilitsi wasanduka chinthu chodziwika bwino pakati pa abambo ambiri omwe akumafuna kuonetsera mphamvu zawo pomwe akukumana ndi okondedwa awo. Kifaru, Viagra komanso mitundu ina ya zakumwa zonjezera mphamvu zakhala chida chomwe abambo ambiri akugwiritsa ntchito pofuna kukwaniritsa zikhumbokhumbo zawo pa nthawi yomwe akukumana ndi okondedwa awo. Miyezi itatu yapitayi malipoti akuti abambo atatu ndi omwe akuganiziridwa kuti afa mwadzidzidzi pa nthawi yomwe amakumana ndi okondedwa awo kamba komwa mankhwala onjezera mphamvu m'thupi. Dotolo ona za uchembere wabwino zaziwegunda ndiye watsimikiza za nkhaniyi. Iye wati izi ndikamba kakukakamizika ndi achikondi awo komanso nkhani zina zomwe abambo amakambirana m'malo ochezera. Chinyamata ambiri tapeza kuti ndi ameneno akukhala ndi chidwi kapena amene akupanga kalikiliki kuti azigwisa ntchito mankhwala amene onjezera mphamvu kuchipinda. Ripoti imwe idabwerapo mpando tino wachinyamata wa zaka 30 amene watisiya nkhani kuti anatenga mankhwala amene wawo. Mutati muone ndi anthu otino ndi achichepere. Andi vuto ili limachitika kwambiri fo tino achichepere ife tumakhala ndi pressure kuti no tufuna tikayionetse kuchipinda. Tikachite zinthu zomwe mwina thupira tusingathe kuchita. Chinanso kuti mwina azimayi ena akumapanga pressurize azibambo kuti ndifuna unditere, ndifuna ukhalitse motere, mwina ndifuna wanawa kuchipinda. Ayitu ndithu zimene tonsa kuti no azibambo ambiri mwina azitaya moyo yawo komanso mwina azikhala kuti no akugwa m'mavuto ambirimbiri pa nkhani za kuchipinda zimene zizi. Kunda onjezera kunena kuti abambo ambiri maka achinyamata ndiwo akumwa mankhwalawa mosatsata upangiri wochokera kwa madotolo, ndipo wati izi zimatha kuyambitsa matenda monga kulephera kubereka komanso kuthamanga kwa magazi zomwe zimayambitsa nthenda ya mtima yomwe pa Chingerezi amati cardiac arrest. Pempho langa ndiloti ngati mzibambo ukuona kuti uli ndi vuto la kuchipinda, bwera kuchipatala tizakuthandizire kuti kodi tingatani kuti kuthandizire. Kwambiri so ena amene akumwa mankhwala amene vuto libewo ndi limodzi lomwe angothamangira kumwa mankhwalawa chifukwa afuna akaoneke dolo komwe akupitako. Azibambo tisapange limoteromo mapeto ake titaya miyoyo yathu. Abambo feti ndi chiro yambuye kuti chite timasamalira azibale athu ambirimbiri ndi mabanja athu anthu amayembekezeranso ambiri kwa ifeyo. Nawo a Jefferson Milanzi omwe ndi mkulu wa bungwe lomwe limaona za kaganizidwe kangwiro ka abambo la abambo tibekhonde wavomereza za kuchuluka kwa mchitidwewu ndipo wati izi ndikamba kuti amayi ambiri akumapeputsa okondedwa awo ndipo alangiza abambowa kuti azipeza malangizo oyenera komanso kumasukira madotolo pa nkhani zonga izi. Ngati azibambo akumapezeka zoti akumafuna kupeza mphamvu zina zonjezera kuchipinda ndati pali vuto limene waliona kamene kamangosowekera kumasuka ndi kukumana ndi anthu oyenerera kuti akuunikire. So nkhani yayikulu ndionena kuti mwina kusamasuka kubwera poyera makamaka kuwafotokozera anthu amene akhoza kuthandiza. Nanga si azimayi to amakambirana akakumana aine amunanga amatere nde mwina dakabwera kwa amunawo kumati ino anzanga ata amanena zoti amunawo amatere iniyonso safikira pamene kubanja. So nkhani izi zingati zakuchipindazi of course ndochepa amene angabwere poyera nkunena kuti ndili ndi vuto lakuti. Zaka zapitazo ku mwambo wa mlakho walo omwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika
analangiza achinyamata kuti aleke kugwiritsa ntchito mizu yowonjezera mphamvu monga gondolosi, ponena kuti izi sizabwino ku thanzi lawo. Akuluakulu za umoyo ku Mzuzu ati katemera wa polio ndi njira imodzi yothetsera matenda awa mdziko muno. Iwo ayankhula izi pomwe gawo lachitatu la katemerayo layamba. Tionge Mbeyo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Atagwira bwino ntchito ngati yomweyo mu gawo loyamba komanso gawo lachiwiri, boma labweretsa katemera wachitatu wa polio. Katemerayo akhale akulandira kwa masiku atatu mu mzinda wa Mzuzu. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses ati ngati khonsolo akufuna kuti afikire ana osakwana zaka 10 powateteza ku matenda awa. Akhala kutivuta kumbuyo uku koma anadzakanga tatha apa ayambiraso, so tikuyeneka ndithu titenge gawo, titenge mbali ngati mfumu ya mzinda ndicho linga chakuti matenda amene wa atheretu. Mkulu wa zamaphunziro mu mzinda wa Mzuzu Abinala Lusale anati ana athanzi amaphunzira bwino ndipo katemera wa polio ndi njira imodzi yowathandizira ana awa. Ntchito imene ndiofunikira kwambiri chifukwa ithandiza kuti ana athane ndi polio imene imapangisa kuti ziwalo zikhale zopowala, ndiye ana asukulu atha kuphunzira bwino ngati thupi lawo lili bwinobwino. Akuluakulu a zaumoyo ati katemera wamkamwa ndi wotetezeka waulere, ndipo ana omwe analandira akufunika kuti akalandirenso katemerayo kuti akhale ndi chitetezo chokwanira mthupi. Azaumoyo aziyenda khomo ndi khomo kuti afikire mwana aliyense mu mzindawo. Banki ya padziko lonse World Bank yati yayika padera ndalama zokwana $100 billion kuti zithandize maiko omwe chuma chawo chakhudzidwa kwambiri ndi nkhondo yomwe ikuchitika ku Ulaya. Izi zikudza pomwe banki iyi yatulutsa ripoti lomwe likupenekera kuti chuma pa dziko lonse chikwera ndi 2.5% yokha mu chaka cha 2026 kuchoka pa 2.9% mchaka cha 2025. Elin Chimoyo wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Kutsikaku kwadza kamba kakupitirira kwa mikangano ku Ulaya, kukwera kwa mitengo ya mafuta komanso kuchuluka kwa ngongole. Malinga ndi mkulu wa World Bank AJ Banga, maiko omwe akutukuka kumene osiyanasiyana akhudzidwa mosiyana koma akukumana ndi mavuto ofanana. Banga wati pachifukwa ichi World Bank ipereka ndalama zomwe zikufunika pakadali pano ndipo ndiyokonzeka kuyika padera ndalama zina ndi njira zothandizira ngati mavutowa angapitirire kuchuluka. Pakadali pano unduna wa zachuma mdziko muno ukuyembekezera kuti chuma cha Malawi chikwerabe ndi 3.8% ndipo undunawu uli ndi chiyembekezo kuti izi ndi zotheka kudzera mu ndondomeko yobwezeretsa chuma mchimake ya National Economic Recovery Plan yomwe boma likulimbikitsa. Boma la Malawi layamba kuunika ndi kukonzanso ndondomeko za ngongole zake kuti lichepetse mlingo wa ngongole omwe ati ukusokoneza ntchito za chuma. Mwazina ndalama zomwe World Bank yayika paderazi zikuyenera kuthandizira maiko okhudzidwa kuyika ndondomeko zotetezera nzika komanso kuthandiza kayendetsedwe ka chuma cha boma. Ndalama za World Bank zomwe apereke ku maiko omwe chuma chawo chikukhudzidwa ati akhala akuzipereka miyezi 15. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Bungwe la Physicians Associates Union of Malawi PAUM lalangiza sukulu za sekondari mdziko muno kuti zikhazikitse makalabu azaumoyo wa m'malingaliro kuti ophunzira azikhala ndi malo otetezeka ofotokozerana za mavuto awo. Mtsogoleri wa bungweli Dr. Solomon Chomba ayankhula izi pa msonkhano omwe anachititsa pa sukulu ya sekondari ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu. Albert Mwanjiko walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Musase Cheyo. Pofuna kulimbikitsa ophunzira mpaka ganizidwe kangwiro, Dr. Chomba anati sukulu zikuyenera kukhazikitsa makalabu omwe achinyamata angakambirane mavuto awo mkuthandizidwa. Performance yana sukulu ena kuti isinthe. Chifukwa chani? Chifukwa kuti titauza kuna kuti ukakumana ndi isi ndi kuti ndiziziniko zoti pena pake sichile bwino. Komanso ngati omona nzana kupanga izizi muziwo kuti sizile bwino timpase thandizo. Chifukwa titanenetsa ulina kuti tifuna pa sukulu ina lonse secondary school pakhale ngati timagulu ta mental health, timagulu ma mental health clubs. Ndi kuti asipasana nkhawa ina komanso muonjeza amene kuti akakumana ndi mavuto pa group pa club pachazikavuta. Kunoko tinabwera ndi madokotala amene amaona za umoyo.
Mmodzi mwa ophunzira wa sukulu ya sekondari ya Katoto, Brave Chaima, anati makalabuwa athandiza kwambiri chifukwa ophunzira adzikhala ndi malo oti akambirane mavuto awo. Maphunziro amene wawa kwambiri athandizira ife achinyamata kuti tizikhala omasuka kupanga kugawana nawo mavuto amene tikukumana nawo atsiku ndi tsiku, chifukwa nthawi zina timatha kukumana ndi mavuto mwina kunyumba olo ife achinyamata patokha, koma sitimatha kupanga share mavuto athu, sitimatha kugawana ndi azathu, timazisungira patokha. Koma ndi mmene abwerera bungwe limene tizitha kugawana nawo mavuto ngati apangi produce club yathu panopa, ndi kuti tikatero tizithandizidwa moyenerera. Bungweli linayamba maphunzirowa chaka chatha ku Nchewu ndi Dedza, tsopano lafika ku Mzimba, ndipo cholinga chachikulu ndi kufikira sukulu zambiri mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja mdziko muno la NAM lapempha kudzera ku bungwe lomwe limayang'anira masewero mdziko muno la Malawi National Council of Sports kuti limange bwalo losewerera ku nyumba yatsopano ya timuyi kuna miwawa mu mzinda wa Blantyre. Mtsogoleri wa bungwe la NAM Mai Vitumbiko Gubudusa wati bwaloli lithandiza kuti timuyi isamayende mtunda wautali kukachita zokonzekera zake. Malo amene wawo amene apanga rent ndakulu kwambiri. Ndiyeno timananso kuti ndi chinthu chofunikira kuti kumbaliko pakhale netball court. Kuti nangasi pano timafunika kuti pazikhala Costa Day, ndi kuti kuchokera kuno na miwawa amakhala kupita kuti kuhesi kapena ku Blantyre Sports Arena kukasera ma games kumabwera. Zitakhala kuti anthu andithu akhala pano akudzuka mama kupita kukasewera mpira nkubweranso pompano, ndi kuti pafupi chitakhala chino cha mtengo wapatali kwambiri kunena kuti tipangenso save fuel wa daily, komanso kuti tisamakhala chitokhala ndi galimoto pompano kuti atsikana aja zitha kuyenda. So zingakhale zabwino. Ndipo mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la Malawi National Council of Sports Mai Ive Chinangwa ati ganizoli ndi labwino. Nkhani imeneyi ife tayilandira bwino, komanso tinene kuti tikuyena tichitepo kanthu. Ndiye nkhani yabwera mnthawi yake kunena kuti ifeyo tatha kuona kuti iwo atati akhalaso ndi bwalo lawo chakonkuno, ndiye kuti no achepetsano tsopano ndalama zimene zizilowa m'mayendedwe awo, oti achoke kuno apite ku Kuhesi, kaya achoke kuno apite ku Blantyre Sport Arena, kaya achoke kuno kaya akagwe kuti kuja akufunafuna mabwalo abwino oti nkusewerapo. Akakhala nalo pompano zambiri zikhala